kuthiwa xa uzimele back Yo, kuthiwa ufane wazimela uthi ukubona masithatha xa lihleli guys mhlawumbi imiss nansi ya eklasini nansi ya imiss phaa iyabhala ijonge kuni ke ngoku izawubuza umbuzo ke ngoku ezi zihlala eback zithi izimele ezihlala eback zithi izimele athi umem ufane wazimela ngamehlo wakho azimele ndiyakubona khophakama uphendula umbuzo ifane nakawam ungena-license utshaba sihamba kanje mhlawumbi ubona nasi i-traffics pha mhlawumbi ikho itrakhi phambi kwakho uthi wena ngetrakhi eyazi uba nguwositeleyo pha because nguwositela imoto zozisitela imoto nguwositeleyo kwezaa traffics edlula itrakhi zikuhlapha itraffic zangapha